neeg nyob ntawm peb qab lawm no yom, ces peb xav paub ces peb lub no peb yeej tsaws zoo qhua tib si na, ces peb mus saib ntawm qhov tias kuv no yom, ces mus saib tias pab neeg no na yom, pab neeg no ces cov nyiaj qhua lawv tuaj txhawb nqa koj no ces los peb saib ntawm no na, ces nws muaj ib lub hnab nyiaj yom. Ntawm no no ces yog koj li koj lub hnab nyiaj na yom. Ntawm no na ces ntawm no ces lawv sau tias kev txhawb nqa, ces yog tias koj muaj qhua nyob hauv qab dai koj tus leeb ntau ntau ntawd no ces koj muaj cov nyiaj nyob no na. Koj muaj cov nyiaj nyob no no ces koj yuav los pais hloov li cas koj cov nyiaj no thiaj li pais laib saum lub no na yom, ces koj los pais saib na. Koj los pais hloov ntawm qhov hais tias kuv no na yom. Koj los pais hloov ntawm, nws muaj lub no na yom, ib, ob, peb, plaub, tsib no na, ces koj mus lub thib tsib ces koj los mus, yog tias koj lub ua ntawv phas xas Askiv no ces koj los pais ntawm kab thib peb no, ho yog tias koj ua ntawv Hmoob no ces koj los mus ntawm qhov tias hloov mus raws qhov yooj yim no na yom, ces koj taus no hauv. Ces koj taus no hauv ces nws tsis pom cov nyiaj no na, ces koj ib nyuag swb na yom. Koj swb los kom pom cov nyiaj tawm na. Koj swb li no los kom pom cov nyiaj tawm no ces koj los mus saib ntawm no na, qhov ntawm no ces yog koj cov nyiaj xwb os yom. Ces no ces lawv twb tias txhawb tus account no ces yog koj cov nyiaj qhua lawv muab los rau koj txhawb koj na, ces koj mus, kuv li yog 19.04 no yom, ces koj los mus ntaus qhov no. Peb mus ntaus na yom, 19.04 ob peb na yom. Ces qhov hauv qab no ces lawv twb qhia tias sau koj tus password ruaj ntseg no na. Ces kuv los mus sau kuv tus no na yom. Tag niam tag los no ces mus ntawm qhov tias paub meej no na. Ces lag luam ruaj ntseg, ces li no ces nws tawm lawm ces saib seb qhov nyiaj puas pawv yom. Yog tias qhov nyiaj tsis pawv no ces qhov nyiaj tseem nyob li no ces txhais tau tias koj sau koj tus kab ces tsis yog lawm no na. Kuv sau kuv tus kab ces tsis yog ces nws thiaj li tseem nyob no ces rov qab sau dua tshiab no. Ces yuav tsum tau los mus sau kom raug raug koj thiaj tsis laib ua ntau lwm na yom. Ces koj ntsia peb mus nias no na. Hloov kev vam meej no ces peb saib seb nyiaj puas tau pawv. Thaum nws pawv li no lawm no mas thiaj li txhais tau hais tias qhov nyiaj no xa laib tawm na. Ho yog tias koj xa tag koj qhov nyiaj no tseem nyob ces txhais tau tias koj ua tsis yog lawm ib qho twg lawm koj cov nyiaj thiaj mus tawm tsis tau ces thaum koj ua li no tag lawm no ces nws pawv li no ces thiaj li laib no na. Nws pawv ne, nws ho pawv mus nyob qhov twg? Nws yuav cia li pawv lawm li na yom. Nws yuav cia li pawv lawm no ces, nws yuav cia li pawv lawm no ces nws yuav tsis muaj nyob qhov twg li na, ces tag kis os yom. Tag kis no ces nws mam li tawm na. Koj saib ntawm qhov nyiaj qhua ntawm no los nws twb tsis muaj li ne yom, ces tag kis ces nws mam li tawm los mus nyob rau hauv no. Nws los mus nyob rau hauv no no ces koj mam los mus saib. Nws yuav tawm los mus nyob rau qhov no na yom, ces nws yuav tsum yog li ntawm, yuav luag 24 xuab moos rau 7 xuab moos na ces nws mam tawm los na, nws mam tawm los ces tej no ces nws yeej muaj nws vas thij hnub tawm na yom, zoo yam li kuv li nag hmo kuv yuav ntxiv cov nyiaj qhua thiab kuv muab nws txhab ntxiv rau cov no thiab no ces hnub no kuv los mus taum li no na yom, kuv los mus taum no kuv twb pais taum tag tiam sis kuv qhia nej xwb na, ces qhov nag hmo vas thij 17 kuv xab mus ntxiv thiab kuv muab cov nyiaj qhua los mus ua ntawd thiab ces nws twb tawm los mus nyob ua ke tag lawm ces hnub vas thij 18 no no ces nws thiaj li tawm qhov no los ces kuv mus nias qhov ntsuab ntsuab. Kuv los pais nias qhov ntsuab ntsuab no xwb ces nws yeej tsis pais os yom, tiam sis koj nias ob teg, koj nias ob teg peb teg xwb ces nws yeej dhia nws pais saud na ces qhov nyiaj ces qhov no na yom, ces hnub tshiab ces nws tawm ib kab saum toj no xwb os, nws cov no nws yeej tsis pawv. Koj saib thawj hnub kuv los tso ces nws yog tawm no ces hnub thib ob ces hnub thib peb ntau zog no yom, ces koj txhab mus ntxiv txhab mus ntxiv ces koj cov nyiaj ntau zus ntau zus na ces lawv yuav muab yog thaum tau koj lej ntau ntau ntawm no los lawv twb pom no ne yom, lawv twb qhia tias lawv muab xya txoj hoo, 7 percent rau koj ces twb tau hais tias nws yog 7,000 no xwb yom, ces koj tso me me mus xwb txhab ntxiv xwb los nws yeej laib ntau ntau lawm vim qhov tias lawv muab qhov no ntau ntau rau koj no na. Ces ntawm kev qhia muab cov nyiaj qhua coj mus txhab ntxiv no ces tag li no xwb os los.